Baengh orn ndorm oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi aengx benx siang nyei hnoi, Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih mba'hnoi cuotv daaih ziux njang bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv longx hnoi-hnoi. Bun mbuo yietc zungv oc, souv jiez sin oc, mbuo baaux nzung, mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo daaih weic oix baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, juangc jienv mbuo nyei jiu-baang doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun meih mbuo benx tipv hnyouv qaqv, benx fuqv bun taux yie mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv buatc yietc zungv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem laanh sic dorh ziex Tin-Hungh, benx Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo aengx baaux nzung oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem laanh sic dorh ziex Tin-Hungh, benx Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin oc. Weic Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo maaih lamh hnamv. Laengz zingh Ziouv. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. jiex duqv oc, mbenc mbuo nyei hnyouv weic fongc horc. Tov buv tengx mbuo dorh mbuo daux gaux oc. Ziouv, mbuo laengz zingh ih ndorm meih bun qangx yie mbuo, bun maengc yie mbuo, ziangh yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv weic fu-sux meih, baaix ceng meih. Ih ndorm yie mbuo oix fongc horc nyei yietc zungv yiem meih daaih, meih ceix fuqv bun yie mbuo ndorm zimh nziouv hmuangx maaih gaux longc gaux hopv, gaux nyanc gaux hopv. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo zanc fongc horc yie mbuo mv deix zinh nyaanh weic longc weic zoux meih nyei gong. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh yie mbuo dorh zeix meih. Yie mbuo naaiv daux gaux zengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Aamen. Tov dorh ziex Ziouv Tin-Hungh ndie, weic Ziouv ninh korv-lienh, mbuo za'gengh camv haic. Ninh bun mbuo zuotc seix benx baamh mienh, yaac hnamv mbuo camv haic. Maiv gunv mbuo se benx haaix dauh mienh, jomc fai mienh maaih hniev, mbuo waaic mienh fai mbuo dinc hniev, duqv yietc zungv cong-mengh zuqc yietc hniev. Haaix dauh daaih zipv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Tov dorh ziex Ziouv nyei en bun ninh nyei ndoqc Dorn, jiex daaih tengx baamh mienh, zeiz laih hnangv bun mbuo duqv gaux nyanc. Yietc liuz maiv gaux nyanc, yaac maiv zuqc nzauh heix, maiv biaux yiem, yaac maiv siev duqv bieqc. Lungh muonz duih mbiungc jiex yungh gengh nzuonx, mingh gengh ngongh maaih seix kuv yietc zungv. Haaix dauh daaih zipv Ziouv Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei baengh orn. O Tin-Hungh, meih hiuv nyungc-nyungc, tov korv-lienh mbuo Ziouv, tov korv-lienh yie. Yie se zuiz-mienh oix fu-sux meih, oix zoux meih nyei nouh, taaih meih nyei mengh hoc, tov bun meih nyei Singx Lingh dorh yie, haaix zanc yie oix zoux nyei nyungc-nyungc. Tov Ziouv zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv. Yie oix fungx yie ganh nyei maengc bun meih weic yie jangx zaeqv. Bun mbuo aengx souv jienv orqc, taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh baaux nqa'haav laai diuh nzung orqc, hnamv haic mienh wuonv haic nyei Ziouv orqc. Yietc liuz yiem se ziepc nzaangc jaax, ziepc nzaangc jaax mbuo haaix zanc buatc mbuo jangx taux gorngv Yesu ninh zuqc ding yiem naaic weic njoux mbuo orqc. Wuonv haic nyei Ziouv, yietc liuz yiem se ziepc nzaangc jaax. Ziouv dingc Ziouv muonc zanc, Ziouv zuqc jienv zoux dongh meih korv-lienh. Zorqv lui mbuo daaih tiuv yiem, dauh dauh mienh gorngv waac hoic Ziouv, njiec wuom zuiz henv Ziouv mun taux hnyouv, zoux ndaangc jienv ciev bun Ziouv ndongc Ziouv nyei la'nyauv, yaac zuqc zoux tong Ziouv zoux nyei gong, yiem liuz jangx meih la'kuqv. Yie duqv da'faam hnoi, Ziouv koi goiv, Ziouv aengx nangh daaih. Jaa-ndaangc Ziouv nzuonx tin-dorngh, Ziouv yaac gorngv Ziouv nyei ngaengc waac. Zoux ziangh cing-nzengc nyei wuov hnoi, bun zoih daaih ceng Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei hnoi, oix zuqc dingc gong leiz-baaix hnoi longc, bun dingc gong daaih ceng Ziouv. Naaiv norm juoz se Ziouv nyei sin, yiem jangx nitv daaih ziepc nzaangc jaax, caux wuom-suiv wuov norm zaangc, bun mienh maanc benx nyaanh benx hlo. Weic jangx taux Njoux Ziouv nyei en, yiem weic jangx taux Ziouv Yesu, ih zanc Giduc, Ziouv yiem Tin-Hungh haiz zanc nyanc mbuox, mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih. Ih hnoi se taux mbuo taux Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx wuov, mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo dingc daaih se norm-norm leiz-baaix, daauh norm leiz-baaix, norm-norm hlaax daauh norm leiz-baaix, mbuo haih juangc jienv jangx taux Ziouv Yesu mv donx hnaangx weic mbuo. Yesu ninh oix mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh jiu mv donx hnaangx bun mbuo jiu-baang, norm-norm jiu-baang, yiem Baulo dingc daaih nyei. Ninh gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Naaiv se yiem Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 mingh taux 26. Mbuo ih ndorm mbuo doqc mv deix Ging-Sou weic mv donx hnaangx oc. 23 yiemc naaiv ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih, yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv, se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. 25. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Naaiv se Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, lungh muonz hnaangx, ninh hnangv naaiv gorngv deix waac. Hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei jangx taux Ziouv Yesu ninh nyanc wuov donx hnaangx naaiv se ninh oix zuqc nyanc liuz ninh mingh siouc kouv, siouc kouv ding ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, zuoqc mbuo yiem wuov zuiz cuotv. Hnangv nor, hnangv nor se daaih mbuo buatc taux Mose, gorngv taux Mose dorh I^yipv Deic-Bung nyei wuov, I^saa^laa^en Mienh yiem wuov I^yipv Deic-Bung cuotv wuov, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei longc nziaamv, longc wuov saeng-kuv nyei nziaamv, wuov daaih wuov siex maengc, siex maengc zipv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo longc dorh daaih siex maengc zipv, mv haih zoux mv haih ziangx, zoux mbu'ziex hnyangx yaac hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux. Wuov, hnangv nor Tin-Hungh cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih yietc nzunc hnangv dorngx yietc liuz, zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Hnangv nor naaic wuov, mbuo nyanc mv donx hnaangx se weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, ninh liouc cuotv yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, nzaaux mbuo cingx daaih haih benx cing-nzengc daaih. Mbuo nyanc weic ninh. Hnangv nor se wuov, ih hnoi mbuo nyanc mv donx hnaangx naaiv se dongh wuov jiex liuz leiz wuov deix wuov. Mv gaengh jiex leiz wuov deix wuov se maiv maaih leiz nyanc mv donx hnaangx naaiv. Weic zuqc jiex liuz leiz nyei mienh naaic se bun cing mbuo goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, caux Ziouv Yesu juangc daic, juangc biopv, juangc paan-nangh. Liuz mbuo daaih Ziouv Yesu ziangh, mbuo yaac caux Ziouv Yesu ziangh. Ziouv Yesu daic, mbuo yaac caux Ziouv Yesu daic, daaih yietc ndui nyei, wuov juangc maengc ziangh. Hnangv nor Ziouv Yesu yiem tin-dorngh, mbuo yaac yiem tin-dorngh. Hnangv nor wuov, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih siev meih nyei maengc weic yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo yaac jangx taux meih liepc mv donx hnaangx bun yie mbuo. Ziouv aac, bun yie mbuo maiv haih la'kuqv meih nyei siouc kouv weic yie mbuo zuiz-mienh. Meih yiem ziepc nzaangc jaax liouc meih nyei nziaamv nzaaux yie mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo nyanc liuz, yaac bun yie mbuo haih caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, haih maaih baengh orn nyei, bun yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv Yesu siouc yie mbuo nyei kouv naanc oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo cuotv dauh oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih wuov sekv nyei muangx gaax ih hnoi wuov weiv dorh Ging-Sou daaih taan bun mbuo yietc zungv duqv hiuv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih ndorm gengh horpc haic. Nduov ih hnoi benx da'yietv norm leiz-baaix dongh Yesu duqv paav nangh liuz, jiex daaih norm leiz-baaix mbuo yietc zungv duqv juangc jienv houx taux Yesu mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh paav nangh nyei hnoi nyei yinh oc. Liuz ih hnoi se benx da'yietv norm leiz-baaix dongh Ziouv Yesu paav nangh daaih oc. Liuz nor, ih ndorm mbuo yaac duqv juangc jienv caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx, jangx taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic oc, weic mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz-nipc. Ih ndorm mbuo yaac aengx juangc jienv laengz zingh dorh nzung guanh mbenc mbuo nyei hnyouv, baac nyei nzung gengh horpc haic bun mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Nor ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc deix Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, ih ndorm se benx daamh norm leiz-baaix dongh Yesu paav nangh liuz, jiex liuz Easter daamh norm leiz-baaix. Yie ih ndorm oix dorh mbuo nyienz deix nqemh, mv hiuv duqv mienh muoz mangc TV fai dongh wuov maaih deix gorngv, We can see your voice, ninh mbuo baaux nzung nyei nqemh wuov. Maaih deix wuov nqa'haav nqaang bingx nyei baaux nzung liuz, mv ndaangc nyei cai mangc gaax, o, mv dauh haaix dauh. Mbuo baamh mienh aah, mbuo pou-tong gorngv, mbuo pou-tong nor, mbuo se gorngv mbuo haiz mienh nyei qiex fai haiz haaix dauh dongh wuov mienh gorngv jiex nyei waac nor, mbuo yietv haiz liuz nor, mbuo hiuv duqv, mbuo hnangv jangx gorngv mbuo dorh mbuox mienh an qiex oc. We tend to put the names to the voice. Mbuo yietv haiz qiex fai yietv haiz haaix nyungc waac, haaix joux waac fai nor, mbuo jangx taux haaix dauh mienh, zeiz nyei saah? Fai yie ganh hnangv naaic, zien mbuo haiz nyei fai? Mbuo zeiz nyei, ok, laengz zingh meih mbuo se agree caux yie oc, laengz zingh. Mv zeiz gorngv nziex yie ganh mv nzang fai hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux mv nzang, ih ndorm gengh mv nzang loh, mv jangx zorqv zatv ga'naaiv daaih. Tov guangc zuiz oc. Mv buatc nor, ih ndorm zuqc leiz tengx zatv hnangv. Mv buatc aqv. It's okay. Laengz zingh muangx. Mbuo longc guenx jaa-sic naaic, mv longc naaic haiz jauv kuang-kuang wuov oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbenc ziangx ziex nyungc bun mbuo. Haaix jiex gorngv nor, nzunc baav naaic mbuo haiz haaix nyungc, hnangv zanc mbuo a'ndorm wuov mbuo fu'jiex mbuo bungx wuov Ging-Sou waac cuotv wuov, mbuo haiz qiex, haiz qiex mbuo hiuv duqv dauh mienh nyei fai? Maaih deix hiuv nyei oc. Ok, mbuo nyienz norm nqemh. Meih mbuo haiz, meih mbuo se gorngv mbuo haiz mv deix waac naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh nyei fai? Ninh gorngv, cuotv liuz yie ganh buatc jienv, cuotv liuz yie ganh duqv hluo liuz, cuotv liuz yie haih hluo haih coqv. Mbuo hiuv duqv naaiv haaix dauh nyei fai? Hiuv nyei oc, hnangv nor mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo haiz mv deix waac naaiv, mbuo jangx taux haaix dauh? Cuotv liuz, yie buatc liuz, cuotv liuz yie ganh zuqc muoqv liuz, cuotv liuz yie ganh zuqc hluo liuz. Liuz yaac naaic gaax, haaix dauh bungx deix domh waac? Mbuo lomh nzoih mingh, zoux mbuo haih yietc zungv caux jienv ninh daic. Ging-Sou waac se yiem naaiv Yo^han Sou 1 zaang 16 yiemc, mbuo lomh nzoih gan jienv Sai-Diex mingh orqc, mbuo ziouc duqv caux ninh daic. Meih mbuo hiuv duqv haaix dauh bungx deix domh waac nyei fai? Hnangv yie nor, yie mv gaamv duqv gorngv oc. Hnangv daaih mbuo hiuv nyei orqc. Ok, bun deix hint, hnangv jangx gorngv bun deix nyungc zeiv mbuo. Ging-Sou Wuov deix sai-gorx ziouc mbuox ninh, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Liuz wuov dauh sai-gorx gorngv, ninh dau ninh mbuo, Se gorngv yie maiv duqv buatc, haaix dauh mbuo hiuv nyei oc. Se gorngv mbuo mangc longx nor, ninh waac-dau yiem jienv naaic dongh linh nyei oc. Yiem faix deix hnangv, mbuo zuqc dangh jienv mbuo ziux mangc buatc. Yiem dangh mbuo hiuv nyei. Janx maaih joux, mbuo baamh mienh nzengc, mbuo label hnangv jangx gorngv mbuo mv oix zoux lorqc, mv baac mbuo sometimes mbuo label people, mbuo dorh mbuox bun mienh aqv. Cuotv mbuox bun mienh. Dongh mbungh mbienv dauh Thomas oc, ninh jangx ninh gorngv wuov deix waac, ninh gorngv wuov deix buov joux waac liuz, ninh bungx wuov deix domh waac oc. Fih hnangv nyei, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yie haiz deix waac naaic, mbuo hiuv duqv mbuo jangx taux gorngv dongh wuov mbungh mbienv wuov dauh Thomas. Ih ndorm nyei Ging-Sou, yie dorh mbuo daaih mangc taux naaiv yiem naaiv Yo^han Sou 20 zaang 24 mingh lorz 29 oc. Cuotv liuz yie ganh buatc jienv, ih ndorm nyei hoc-dauh se bun mbuo buatc gorngv taux mbuo ih hnoi mbuo daaih mangc taux Thomas nyei maengc oc. Se gorngv mienh muoz eix duqv mangc, koi yiem Ging-Sou fai mangc naaiv guaaic duqv nyei oc. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc oc. Se gorngv mbuo lorz buatc nor, yietc zungv mangc gaax oc. Yiem 24 yiemc ninh gorngv, 12 dauh sai-gorx maaih dauh heuc Thomas, dongh mienh heuc Sung Gu'nguaaz wuov dauh. Yesu daaih wuov zanc, Thomas maiv caux ninh mbuo yiem. Wuov deix sai-gorx ziouc mbuox ninh, Yie mbuo duqv buatc liuz Ziouv aqv. Thomas dau ninh mbuo, Se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei dingh hanh, yie nyei buoz ndoqv maiv duqv coqv ninh nyei dingh kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei cang-kuotv, yie zungv maiv sienx. 26, nqa'haav yietc norm leiz-baaix sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Thomas yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac forv jienv nyei. Yesu aengx daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu mbuox Thomas, 27, Longc meih nyei buoz, longc meih nyei buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax, aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx aqv. Thomas gorngv, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx wuov deix gengh orn-lorqc haic. Hnangv jangx mbuo pou-tong nyei waac naaic gorngv dongh, maiv buatc jiex yie wuov deix sienx, maiv buatc jiex yie mv baac sienx wuov deix gauh maaih orn-lorqc. Mv baac se Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nzunc baav yie mbuo yiem sienx fim mbungh mbienv. Ih ndorm bun yie mbuo hoqc taux Thomas nyei ziangh maengc, bun yie mbuo zuotc nyungc zeiv. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh mau, sin zaangc mau, mv baac Ziouv Tin-Hungh, tov Singx Lingh tengx yie mbuo oc. Dongh haaix zanc yie mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv, Ziouv meih hinc bun yie mbuo buatc. Haaix zanc yie mbuo cai, yie mbuo laaic, yie mbuo maiv sienx, Ziouv meih bun cing nuqv bun yie mbuo buatc gengh cing nyei, zien nyei. Ziouv gengh daic mingh buo hnoi paav nangh daaih ziangh jienv. O Ziouv aac, laengz zingh ndorm, tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv muangx daaih haiz sing-qiex oc. Ziouv aac, tov Ziouv longc yie benx Ziouv jauv-sic douc Ziouv nyei doz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv ih ndorm, gaax yie mbuo hingh nzieqc nzingx hnyouv sic oc. Ziouv aac, bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv duqv haiz Ziouv nyei sing-qiex oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix dauh haih, mbuo jangx mbuo gorngv doqc deix naaiv, haiz haaix dauh gorngv zuqc mbuo? Yie benx dauh dauh yie haiz gorngv zuqc yie nyei oc. Mv hiuv duqv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo gauh maaih sienx fim camv deix, gauh longx deix, yie haiz gorngv zuqc deix yie nyei oc. Mbuo mouz dauh mienh, Giduc mienh, mv gunv mbuo sienx daaih lauh, sienx longx, sienx henv, mbuo mouz dauh mienh maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc mau, mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv nyei oc. Yie sienx gorngv mouz dauh mienh mbuo zueiz naaiv mbuo haih mbuo haih wuov hnangv m'nqorngv gorngv, mbuo buatc caux hnangv yie nor oc. Mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie nor se duqv maaih jiex nyei oc. Yiem sienx longx daaih mbuo maaih qangx mbuo henv, maaih qangx mbuo mau. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo zuotc taux Tomatv nyei nyungc zeiv bun mbuo. Mbuo ih hnoi mbuo zuotc taux, mv gunv Janx bun maiv longx nyei mbuox ninh lorqc, dongh wuov gorngv mbungh mbienv nyei Tomatv. Mv baac mbuo haih hoqc hiuv gorngv yiem ninh ziangh maengc ninh zoux nyei jauv naaic haih mborqv njaaux mbuo, haih kuinx mbuo, orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo, cui mbuo, mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo sienx fim gauh henv faaux oc. Weic hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou wuov, weic zuqc Yesu pa'nangh daaih hinc bun nyei sai-gorx buatc daauh nzunc, weic zuqc Tomatv maiv caux ninh mbuo yiem, ninh maiv duqv buatc liuz ninh maiv sienx, ninh ganh nyei buoz oix hluo jienv cangx-kuotv, oix hluo jienv, oix buatc jienv ninh zaih sienx. Ninh liuz ninh mbuox ninh nyei doic gorngv, cuotv liuz ninh ganh buatc jienv ninh maiv sienx, ninh oix buatc oc, physical proof. Mbuo buatc yiem wuov 19 zaang, mbuo hnangv naaiv mbuo mv zuqc doqc, mv baac mbuo doqc da'nqaang. Naaiv se benx Yesu hinc bun nyei sai-gorx buatc daauh nzunc, dongh Tomatv maiv caux mbuo yiem wuov. Ziouv Yesu hinc bun wuov deix sai-gorx buatc, ninh bun ninh nyei buoz caux ninh nyei la'nyapv ninh mbuo mangc. Sai-gorx mbuo buatc liuz, ninh mbuo ziouc za'gengh orn-lorqc. Mv baac Tomatv maiv duqv caux ninh mbuo yiem wuov. Mv baac dongh wuov jangx mbuo buatc da'nyeic kang wuov, weic zuqc Tomatv maiv buatc liuz maiv sienx, ninh gorngv mbuox ninh nyei doic, ninh cuotv liuz ninh buatc liuz ninh maiv sienx. Mv baac Yesu heuc ninh dorh ninh buoz mingh hluo, muoqv, coqv. Mbuo hnamv daaih pou-tong, Ziouv Yesu oix zuqc hnangv nor gorngv, oix zuqc dau Tomatv nyei mbungh mbienv nyei sienx fim fai? Oix zuqc dau ninh, ninh tov nyei jauv nyei fai? Tomatv ninh tov mangc, oix zuqc maaih ninh haih muoqv duqv zuqc nyei, haih hluo duqv zuqc nyei ninh zaih sienx. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu oix zuqc bun Tomatv buatc nyei fai? Pou-tong mbuo hnamv gaax oc. Naaiv maiv aqc bun mbuo pou-tong hnamv. Yie gorngv nor mv maiv zuqc weic haaix diuc? Ninh mbuo hnangv daaih mbuo cien fih hnangv oc, caux fih hnangv agree caux yie nyei. Ziouv Yesu maiv zuqc bun, maiv zuqc biux mengh fai maiv zuqc maaih haaix nyungc zorng-zengx bun Tomatv buatc, hluo liuz ninh nyei sienx fim sai sienx fai? Yie hnangv naaiv maiv zuqc. Weic haaix diuc? Ninh mbuo hiuv nyei fai? Weic zuqc Tomatv benx dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx oc, mbuo hiuv nyei, mbuo doqc Ging-Sou. Ninh juangc yiem juangc nyanc gan Yesu 3 hnyangx. Weic haaix diuc ninh oix zuqc buatc liuz, oix zuqc hluo liuz sai sienx? Yietc nyungc bun mbuo hiuv duqv gorngv Tomatv benx Ziouv Yesu sai-gorx mv baac ninh benx yietc dauh baamh mienh hnangv mbuo nor oc. Ninh duqv buatc duqv haiz Ziouv Yesu gorngv taux ziex nyungc gaax hingv a'cuotv nyei sic ziex nyungc. Ninh oix zuqc daic siouc kouv weic mbuo mienh maanh nyei zuiz liuz 3 hnoi pa'nangh daaih. Ninh duqv haiz Ziouv Yesu zueiz mbuoqc horngh nyei sic 3 hnyangx. Zoux hnyouv ninh oix zuqc hluo liuz, oix zuqc coqv liuz, oix zuqc muoqv liuz sai sienx. Mbuo hnamv mangc gaax oc. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, dongh ninh gan ninh nyei sai-diex 3 hnyangx buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, liuz maiv jienv jiex, ninh nyei doic mbuox ninh gorngv ninh mbuo duqv buatc liuz Ziouv Yesu pa'nangh daaih. Mv baac ninh se aengx maaih ninh nyei sienx fim se mbungh mbienv, ninh se maiv sienx. Fih hnangv nyei, hnangv daaih ninh yaac benx baamh mienh hnangv mbuo nor, mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv Tomatv nyei sienx fim nyei. Nzunc mangc mbuo mangc taux yiem mbungh mbienv tiuv mingh sienx wuonv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Tomatv naaic ninh gan Ziouv Yesu 3 hnyangx liuz ninh hiuv duqv juangc yiem juangc nyanc, ninh hiuv duqv ninh, Ziouv Yesu daic liuz, ninh haiz nzauh oc. Yie hnamv daaih fih hnangv nyei mbuo, mbuo ziex dauh naaiv oc, mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, mbuo nyei hmuangv doic ndortv, mbuo buangh youh nzauh fih hnangv nyei. Mv baac oix zuqc jangx jienv gorngv yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc gorngv, mbuo maaih dauh sai mienh dongh haih bieqc hnyouv mbuo baamh mienh, ninh haih relate to mbuo oc, ninh haih sympathize mbuo. Dongh mbuo mun hnyouv nyei ziangh hoc, ninh yaac bieqc hnyouv Tomatv mun hnyouv nyei ziangh hoc naaic oc. Maiv gunv Tomatv laaic fai maiv sienx fai mbungh mbienv nyei sienx fim fai maiv sienx gorngv Ziouv Yesu pa'nangh daaih aqv, Mv baac zuov taux ninh buatc liuz Yesu heuc ninh hluo liuz, ninh nyei kuotv dongh mienh ding nyei dorngx, hnangv nor ninh m'zing ziouc koi daaih, ninh gorngv, Nyei Tin-Hungh, nyei Ziouv, nyei Ziouv aac, nyei Tin-Hungh aac. Maiv gunv Tomatv maaih mbungh mbienv nyei sienx fim, mv baac Ziouv Yesu hiuv ninh. Liuz, hnangv jangx mbuo gorngv mbuo hoqc hiuv taux bun benx orn hnyouv nyei qangx bun mbuo zuotc taux Tomatv nyei maengc. Hnangv Ziouv Yesu gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv mbuox Tomatv, Meih sienx weic zuqc meih buatc liuz, mv baac dongh maiv gaengh sienx, maiv gaengh buatc yaac sienx wuov deix gauh maaih orn-lorqc oc. Bun mbuo jangx jienv oc. Dongh mbuo mv deix naaiv mbuo mv gaengh duqv buatc, mv gaengh hluo jiex, mv baac mbuo sienx, mbuo gauh maaih orn-lorqc. Tomatv ninh gorngv nyei waac se, Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi biopv jienv pa'nangh daaih nzuonx faaux tin-dorngh mingh, ninh fungx haaix dauh? Fungx Singx Lingh daaih oc, caux mbuo yiem. Ih zanc mbuo mouz dauh mienh, Giduc mienh, Singx Lingh caux mbuo yiem jienv nyei oc, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se zien nyei, ziangh jienv nyei, bun mbuo sienx, mbuo sienx fim maiv mbungh mbienv. Fih hnangv nyei, bun mbuo jangx taux Bide fih hnangv nyei oc. Bide ninh benx yietc dauh maengc ndaengv nyei mienh, ninh benx wuov hnangv jangx gorngv very courageous. Mbuo buatc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv ninh benx yietc dauh dongh wuov, mv hiuv duqv mienh waac hnangv nor gorngv, gengh bungx laangc nyei wuov dauh wuov oc. Mv baac ninh hnangv nyungc, mbuo buatc doqc mingh nor ninh maaih ziex nzunc, maaih buo nzunc ninh maiv nyiemc Ziouv Yesu. Mv baac ninh fiev fienx, fiev Ging-Sou bun orn taux yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev maanc Giduc mienh dongh buangh zuqc siouc kouv nyei wuov deix. Ninh gorngv hnangv nor, yiem naaiv Da'yietv Bide 1 zaang 8, 19 mbuo doqc mienh nor ninh gorngv, Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv, zungv maiv maaih waac gorngv. Weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Ziouv Yesu gorngv mbuox Tomatv, Meih sienx weic zuqc meih buatc liuz, mv baac dongh maiv gaengh buatc jiex mv baac sienx deix gauh maaih orn-lorqc. Weic zuqc maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo. Mv baac mbuo nzunc baav hnangv jiex gorngv nor, mbuo baamh mienh mbuo nzunc baav mbuo maaih cai fai maaih laaic, maaih mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv nyei. Mv baac naaiv maiv haih bungx ndortv mbuo nyei lingh sienx wuonv nyei jauv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv zipv buoz Tin-Hungh daaih nyiemc liuz Ziouv Yesu zoux Ziouv liuz, mbuo nyei mbuox fiev nyei ziangh maengc daan. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, mbuo mau, maaih qangx mbuo mau, maaih qangx mbuo ndorpc, mbuo ndorpc liuz aengx nquaqv jiez sin daaih. Mv baac mbuo zien njoux en nyei sienx fim se yietc liuz maiv guangc nyei aqv. Maiv gunv mbuo norm baav qangx naaic mbuo haih mau lorqc, mbuo haih ndiqv zuqc ndorpc nyei lorqc, mv baac mbuo nyei sienx fim mbuo hiuv dingc. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo maaih dorngx hnamv nyei, maaih hope nyei oc. Bide ganh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc ninh benx yietc dauh gengh wuonv nyei, mv baac ninh maaih mau nyei qangx nyei, maaih mau nyei ziangh hoc nyei, ninh zungv maiv nyiemc Yesu buo nzunc oc. Zoux mbuo hnangv haaix nor haih zorc, haih tiuv yiem mbungh mbienv nyei caux maiv sienx nyei mingh taux wuov bieqc wuov sienx wuonv nyei. Mienh muoz, haaix zanc mbuo haiz mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv, mbuo haaix zanc mbuo haiz mbuo ganh cai mbuo ganh fai? Yie hnangv daaih mbuo maaih nyei oc, nzunc baav mbuo laaic fai mbuo maiv sienx, mbuo cai. Haaix zanc mbuo maaih mbungh mbienv nyei hnyouv nor, oix zuqc jien sin daux gaux oc. Tov ziqc zuiz. Haaix zanc mbuo ndortv sienx fim ziangh hoc, maiv dungx mingh lorz doic dongh maiv haih tengx meih nyei doic, mv baac zuqc daux gaux ndaangc. Nzunc baav mbuo hnangv nor mbuo haiz mauv jienv mingh lorz ninh mbuo, ninh mbuo tengx mbuo nzunc baav, ninh gorngv nyei waac gauh maiv tengx mbuo, mv baac nzunc baav zuqc da'yietv nyungc mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh daux gaux, bun Tin-Hungh tov mbuo oc. Tin-Hungh bun qangx mbuo, hnangv nor bun mbuo bangc ninh, bun ninh, mbuo haih, mbuo mau nyei qangx mbuo haih caux ninh gorngv waac, bun ninh orn hnyouv mbuo oc. Mienh muoz hiuv duqv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix duqv 50 hnyangx, maaih deix duqv 10 hnyangx, 5 hnyangx, maaih deix siang-sienx oc. Mbuo hoqc hiuv gan Tin-Hungh fioux nzengc naaic, maiv zeiz yietc nzunc mba'ndiu hnangv mbapv dangh benx nyei oc. Mv baac mbuo maaih hnangv jangx gorngv ninh maaih za'kaqv nyei, maaih yiem maaih nyeic, maaih process nyei oc. Nzunc baav mbuo maaih, hnangv jiex gorngv nor mbuo maaih cai maaih laaic, sienx fim mbungh mbienv nyei, Tin-Hungh bieqc hnyouv nyei. Da'hnangv mbuo fu'jueiv nor oc, jiez sin daaih kuv jangx hoqc yangh jauv ndau ndau lorqc, mv baac ninh mv bun guangc oc. Zoux jienv mingh ninh daaih gunv zoux ninh gunv yangh haaix yangh jauv. Mbuo mv baac fih hnangv nyei oc. Mbuo hoqc fioux nzengc gan Tin-Hungh, zuangv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei, ziangh seix nyei oc, hoqc jienv mingh. Hnangv mv dauh mbuo doqc, se gorngv mbuo doqc yiem Ging-Sou, Maako Sou 9 zaang 20, yiem jiez gorn mingh wuov douc naaic mbuo buatc hnangv dauh die oc. Se gorngv mbuo doqc ninh gouv naaic ndaauv deix nyei, mv baac yie souv nangv deix. Mv dauh die naaiv ninh maaih dauh fu'jueiv cuotv seix daaih maiv haih gorngv waac. Haaix zanc yaac heuc guai mienv borngz jienv ninh, morh jienv ninh oc. Hnangv nor, hnangv jangx mv nzang, haaix zanc yaac guai mienv zorqv ninh zoi njiec ndau. Hnangv nor maaih nzunc hnangv nor ninh gorngv Ging-Sou mbuox mbuo, nduov ninh ganh tiuv njiec wuom zorqv ninh ganh nyei maengc fai? Mv baac maaih hnoi ninh mbuo, m'dauh die dorh jienv dauh dorn mingh lorz Tin-Hungh, lorz Ziouv Yesu. Yie hnamv daaih yie ganh cai daaih gorngv ninh haiz Tin-Hungh nyei, Yesu nyei mengh zunh oc. Hnangv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ov maaih mengh nyei zunh doz mienh daaih haaix ndau fai mbuo hiuv mbuo haiz nyei oc. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu haih tengx mv baac ninh nyei sienx fim maiv wuonv oc. Se gorngv mbuo doqc mangc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh dorh ninh nyei dorn daaih tov Ziouv Yesu tengx ninh zunc mienv cuotv. Mbuo se gorngv mbuo doqc mangc naaic, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo zunc mv dauh mienv mv cuotv, mv deix mienv mv cuotv. Liuz mv dauh die se tov Ziouv Yesu. Mv baac ninh hnangv naaiv gorngv nyei waac naaic, ninh gorngv, se gorngv fin-saeng haih nor, hnangv jaax mbuo gorngv hnangv mienh heuc taux mbuo nor, hnangv jaax ki deix mbuo fai haiz jaax mv mangc faix deix mbuo nyei. Se gorngv fin-saeng haih nor, tov korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo maah! Meih daaih lorz yie, meih mv bungx hnyouv, meih daaih lorz yie zoux hnyouv aac? Mbuo baamh mienh hnangv jaax maaih nyungc jaax se mv baac Ziouv Yesu ninh hiuv oc. Ziouv Yesu ninh hiuv ndaangc ndaangc mbuo gorngv oc. Weic zuqc ninh oix ceix wuov dauh mienh, dauh die nyei sienx fim. Gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc Ziouv Yesu zunc mv deix hiuv guaiv mienh cuotv dauh dorn liuz, dauh die hnangv nor gorngv, yie sienx nyei, mv baac mbuo mienh naaic nzuqc nzengc maaih mv baac joux waac naaic, always, there always a but gan jienv mingh oc. Yie sienx nyei, mv baac dongh yie sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. Hnangv daaih mbuo zuqc bun deix credit, zuqc bun deix credit dauh mienh oc. Ninh hiuv duqv gorngv ninh sienx nyei, mv baac dongh sienx maiv taux nyei, tov meih tengx yie haih sienx. Dongh haaix nyungc ninh caa zuqc caux mbuo fih hnangv, haaix nyungc mbuo caa zuqc mbuo tov Ziouv Yesu tengx mbuo haih sienx taux daauh. Nzunc baav yie hnangv daaih mbuo baamh mienh nor nziex mv hnangv dauh janx, mv dauh mienh dorh ninh dorn mingh seix gaax Yesu haih tengx ninh mv haih tengx. Mbuo haiz jiex maaih deix mienh mingh daaih seix Yesu. Tov zuiz oc, mv zeiz gorngv ki, mv baac mbuo maaih deix naaic daaih seix Ziouv Yesu hnangv nyei aqv. Hnangv dauh janx seix mangc gaax, se gorngv fin-saeng maaih haih nor, gorngv wuonv nyei sienx fim mbuo siangx dorh hnangv yie dorh jienv nyei dorn mingh bun Ziouv Yesu zoux naaic, zuqc bungx hnyouv hnamv daaih ninh haih nyei se haih dorh mingh nyungc wuov. Da'nyeic, mbuo hnangv nor tiuv yiem mbungh mbienv nyei mingh taux sienx wuonv oc. Hnangv jiex daaih wuov die ninh zunh taux zorqv mborqv jaax wuonh ginc zuqv jienv. Mbuo zuqc, mbuo Giduc mienh oc, ih hnangv daaih meih mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hnoi-hnoi naaic zuqc caux lingh wuonh mborqv jaax. Ging-Sou mbuox ndaangc mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Mbuo hnoi-hnoi zuqc zorqv Ging-Sou nyei waac daaih zuqv jienv. benx torngv-baaih, benx mborqv jaax wuonh-ginc. Caux mbuo mbungh-mbienv nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, oix zuqc borngz mbungh-mbienv nyei qangx, zorqv Tin-Hungh nyei wuonh-ginc daaih zuqv jienv. E^fe^so 6 zaang 10 mingh 19 naaiv oc. Haaix zanc mbuo nyei sienx fim mbungh-mbienv, haaix zanc mbuo maaih laic maaih cai, naaiv benx Tin-Hungh nyei wuonh-ginc. Caux maiv daan mbuo naaic zuqv jienv hnangv oc, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc nzioux Tin-Hungh nyei wuonh-ginc. Nzioux naaic hnangv nor mbuo zuqc daaih hoqc, daaih doqc, daaih hiuv oc. Taux longc nyei ziangh hoc, taux kouv nyei qangx, taux borngz mborqv jaax nyei ziangh hoc mbuo haih daaih longc oc. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo yiem Tin-Hungh nyei wuonh-ginc naaic oc. Dongh mbuo mbungh-mbienv nyei ziangh hoc gauh zoqc njiec. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou gauh camv, mbuo hiuv gauh Tin-Hungh gauh camv naaic, mbungh-mbienv nyei qangx gauh zoqc njiec. Weic haaix nyungc? Haaix zanc Saadaan daaih ging borqc mbuo nyei sienx fim lingh wuonh nyei, mborqv lingh wuonh nyei jaax hnangv nor, mbuo dorh sung jiex wuov torngv-baaih nyei ga'naaiv oc, hnangv Ging-Sou wuov fangx nor, win-wangv buonv cang daaih, mbuo dorh Ging-Sou daaih dangv zoux buonv zuqc mbuo. Mbuo zuqc liouc, zuqc nzioux, zuqc hoqc linc fei fangv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac hnangv Ging-Sou mbuox mbuo nor, zuqc taux mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, buangh mborqv jaax nyei ziangh hoc mbuo haih daaih longc. Mv baac yietc diuc bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, mbuo Giduc mienh maiv gunv sienx lauh siang-sienx, mbuo maaih ziangh hoc mbuo mau, haaix jiex gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbungh-mbienv, mv baac mbuo maaih i nyungc dongh Tomatv mv gaengh maaih fai maaih jienv nyei, se Singx Lingh yiem jienv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Mbuo sienx Giduc mienh zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv liuz, jiex wuom nyei leiz, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc tengx mbuo. Yaac maaih Ging-Sou, haaix jiex gorngv nor, Tin-Hungh nyei wuonh ginc tengx mbuo oc. Weic haaix diuc yie gorngv taux wuov maaih Singx Lingh, mienh mbuo gorngv zaah mangc Ging-Sou hiuv nyei, hnangv daaih mv zuqc porv mengh. Ziouv Yesu paav nangh liuz, ninh maiv gaengh faaux tin-dorngh, ninh mv gaengh fungx Singx Lingh njiec. Ziouv Yesu paav nangh daaih nzuonx tin-dorngh liuz, hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou, ninh fungx Singx Lingh daaih, ninh tengx mbuo wuov dauh nzunc daaih taux yiem jienv mbuo. Mbuo Giduc mienh maaih Singx Lingh benx tengx mbuo wuov dauh oc. Zuqc maaih i nyungc domh qaqv tengx mbuo maaih Ging-Sou nyei waac caux Singx Lingh, mbuo zingh haih hingh duqv jiex mbuo mau nyei qangx, mbuo sienx fim mbuo nyei qangx oc. Liuz, taux ziangh hoc mbuo haih bungx domh waac hnangv Tomatv gorngv nor oc. Mbuo zuqc maaih haih bungx taux norm qangx, mbuo haih bungx domh waac gorngv, mbuo gan jienv mbuo nyei Ziouv mingh taux mv gunv guangc maengc. Nzutv nor mbuo oix mangc taux, mbuo buatc hnangv jaax Ziouv Yesu ki deix fai mborqv njaaux deix Tomatv, mv baac ninh hnangv deix heng heng nyei njaaux wuov dauh. Maiv gunv ninh hiuv duqv Tomatv sienx fim mau, maiv sienx mbungh mbienv, weic zuqc Tomatv se zaah lorz jienv zien leiz. Fih hnangv nyei mbuo baamh mienh, mbuo maiv maaih lengc camv ndongc haaix ndongc Tomatv oc. Nzunc baav mbuo maaih, weic zuqc mbuo zaah lorz jienv ziangh hoc naaic mbuo maiv gaengh hiuv duqv dingc. Mbuo sienx fim maiv gaengh wuonv ziangh hoc, mbuo zaah nyei ziangh hoc naaic, mbuo zaah mangc gaax zien leiz yiem haaix. Mbuo zaah nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic nyei waac naaic haih dau mbuo nyei, dongh mbuo naaic, mbuo lorz nyei qangx wuov oc. Se gorngv mbuo zaah nyei ziangh hoc, waac-dau haih doix zuqc dongh mbuo lorz nyei oc, se mbuo mbungh mbienv nyei qangx se zoux gong tengx mbuo aengx sienx wuonv daaih hnangv jangx mbuo buatc Ging-Sou nor. Wuov ga'ndan se dongh naaiv, dongh wuov sienx fim, wuov mbungh mbienv sienx fim haih zoux doqc mbuo ganh nyei lingh wuonh. Hnangv jiex gorngv nor, haaix zanc mbuo haiz maaih mbungh mbienv nyei sienx fim, maiv zuqc dingh mbuo naaic hnangv aengx mingh se aengx biaux gauh go Tin-Hungh fai? Mbuo zuqc jaa maaih hnyouv qaqv aengx jaa zimh lorz, mbuo cingx hiuv duqv zien leiz. Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv ninh yiem Yo^han Sou 14 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv Yesu benx zien leiz, ziangh maengc dongh mingh Tin-Hungh duqv jauv. Yie hnamv daaih, hnangv jiex gorngv waac maaih deix naaic mbuo daaih seix Ziouv Yesu mbuo gaax gengh zien nyei liuz mbuo zaih sienx. Fih hnangv nyei, mbuo haiz hnangv daaih mbuo mienh muoz tengx gengh maaic gong naaic mbuo maaih camv dauh doic hiuv duqv nyei, zeiz nyei oc. Maaih deix naaic ninh mbuo oix buatc liuz, hnangv Tomatv nor, oix buatc liuz gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic fai buatc gengh zien nyei cuotv daaih maaih nyungc baav jangx-hoc bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, gengh Tin-Hungh maaih nyei, ninh mbuo sai sienx oc. Yie hnamv daaih mbuo ziex dauh fih hnangv nyei maaih zoux gong doic. Yie maaih dauh zoux gong doic, wuov leiz-baaix yietv wuov, mbuo houc liuz Ziouv Yesu pa'nangh nyei zipv jiex liuz Easter nzunc zoux gong. Gorngv naaic gaax ninh, meih nyei Easter hnangv naaiv longx nyei fai? Ninh ok nyei aqv. Ninh gorngv ninh mv houc Yesu pa'nangh nyei zipv. Ninh gorngv faix ziangh hoc ninh maa mbuo dorh jienv ninh mingh, ninh mbuo wuov dauh janx-doic ninh sienx Catholic. Faix ziangh hoc domh mienh dorh jienv mingh zoux leiz-baaix. Mv baac ninh gorngv hlo jienv mingh, ninh lorz maiv gaengh buatc gengh zien Ziouv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh oix buatc, ninh oix mangc gengh buatc, gengh hnangv Tomatv buatc, gengh buatc zien, maaih physical proof nor. Ninh gorngv ninh oix hiuv duqv gorngv maaih jangx-hoc fai haaix nyungc buatc ninh buatc liuz ninh sai sienx. Yangh daaih camv nyei, ih hnoi mbuo baamh mienh aah, fih hnangv nyei oc. Mbuo oix buatc nzaangc, oix hiuv ndaangc, oix hluo ndaangc liuz daaih sienx. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, dongh maiv gaengh buatc mv baac sienx nyei, wuov deix gauh maaih orn-lorqc. Mbuo maaih zorng-zengx yiem naaiv Ging-Sou fiev jienv yiem Tin Deic Douh taux La'yangh oc. Mbuo maiv zuqc zuov taux Ziouv Yesu hinc cuotv daaih yiem jienv naaiv, mbuo souv jienv mbuo mbu'ndongx mbuo hluo liuz fai? Hluo liuz ninh dingh kuotv, mbuo dorh mbuo buoz coqv liuz ninh cangx kuotv, mbuo zaih sienx fai? Mbuo maiv zuqc zuov taux norm hnoi, mbuo maaih zorng-zengx yiem naaiv oc. Yiem Kuv Fienx Sou fiev jienv bun mbuo njaaux mbuo, Ziouv Yesu Giduc nyei, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oc. Haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 16 yiemc, mbuo dauh, mbuo mouz dauh fei fangv yiem Ging-Sou mbuo jangx jienv yiem hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex cin nyungc zienh, maaih ziex cin nyungc buoqc zaangc yiem naaiv lungh ndiev. Mv hiuv duqv mienh muoz, mv baac yaac mv haiz haaix dauh nyei Tin-Hungh haih hnangv nor gorngv. Mv gaengh haiz jiex haaix dauh Tin-Hungh daic mingh biopv jienv buo hnoi paan-nangh daaih, aengx hinc bun nyei sai-gorx mbuo buatc. Hnangv nor mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh, nzunc baav yie mbuo sienx fim mau, yie mbuo maaih cai maaih laaic, yie mbuo sienx fim mbungh mbienv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm bun yie mbuo hoqc taux dongh yie mbuo zimh lorz zien leiz ziangh hoc, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih lorz duqv buatc zien leiz, zien jauv, dongh mingh tin-dorngh, mingh Ziouv Yesu nyei dorngx. Ziouv aac, tov ih ndorm nyei Ging-Sou bun yie mbuo benx hnyouv qaqv tengx yie mbuo. Haaix zanc yie mbuo ndortv hnyouv fai yie mbuo sienx fim ndortv, yie mbuo mau nyei ziangh hoc, tov Singx Lingh bouh jiex yie mbuo, tov Ziouv Yesu nyei buoz ken yie mbuo, gan jienv Ziouv mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh dorh yie mbuo ndorm nziex ziouc hmuangx bieqc cuotv mingh daaih, dongh yie mbuo buangh nyei, yaac bun yie mbuo gengh fei fangv Ziouv nyei waac siou liouh njiec naaiv Ging-Sou bun yie mbuo, bun yie mbuo benx wuonh ginc daaih bun yie mbuo zuqv jienv ndorm nziex ziouc hmuangx, bun yie mbuo haih borngz mv deix lingh wuonh nyei sienx fim mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, yaac bun yie mbuo sienx fim aengx tipv jiex yiem naaiv mingh, bun yie mbuo aengx gauh maaih sienx fim wuonv, gauh hnamv camv, hnamv Ziouv Tin-Hungh gauh camv, yaac fioux yie mbuo ziangh maengc nzengc gauh zuangv meih oc Ziouv aac. Tov Yesu dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm bun yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv, juangc jienv zuotc taux yietc dauh meih nyei sai-gorx nyei ziangh maengc, tengx yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, benx nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih bun yie mbuo juangc jienv hoqc nyei ziangh hoc nzengc yie mbuo daaih ih ndorm. Tov Ziouv ziux goux yie mbuo oc, bun ih ndorm Ging-Sou haih cuotv daaih benx nyungc zeiv yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc mbuo laengz zingh.